Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Aadi na kita han ikakaruhaan kag unom nga Domingo han katuigan. Ako Hiposyulan Cheryl Jane Maganda han Daughters of St. Paul. Para hanyana ha gospel power hawaray-waray. Nagsiring ni Jesus ngadtuhan mga Pariseyo. May adahadto sa nga riko nga nagbabado han gimamahali nga mga panapton nga nagpapatakas han iya mga bahandi ha adlaw-adlaw. May adaman liwat usa nga makililimos nga Lazaro an ngaran, nga lukop an iya lawas hing mga katul. Agsubhiya dadon ngadtuhan porta han riko, kay hingyap niya nga makakaon hiya han mga natataktak nga pagkaon tikang han lamisa han riko. Nadaop bisan an mga ayam hin pagdilap han iya mga kaduntan. Namatay an makililimos ngan gindarahan ng hel ngadto ha sapit ni Abraham. Didtuhan kumbeti ha langit. Namatay man liwat an riko ngan iginlubong ngan nahingadto hiya hadako nga kasakitan ha impyerno. Paghangad niya, hinkitan niya hi Abraham hirayo ha iya, nga nasapit hi Lazaro ha iya. Sanglit ginuliat hiya, Amay nga Abraham, kaluy igad ako ngan ipadara nga dihi Lazaro hinpagtunluban iya tudlo ha tubig. Basi pahagkutan an akon dila, kay ginsasakit ako didahini nga kalayo. Kundi nagsiring hi Abraham, Panumdum anak ko, nga hanbuhi ka pa, nahiagom ka nahan nga tanan nga mag-upay nga mga butang. Samtang hi Lazaro, nahiagom lahan nga tanan nga magraot, kundi yana nagpapahimulos na hiyahan mga kalipayan didi, samtang aada ka ha kasakitan. Labot lahito nga tanan, may hiluag nga wada habot nga naton, sanglit diri makakahimo, nga an karuyag tumabok didi hinpagkadto ha iyo, sugad man an karuyag tumabok didto hinpagkadi ha amon. Nagsiring an riko, Amay, kun amo man ito, nakikimaluoy ako ha imo, nga suguon mo hi Lazaro ngadto ha balay han akon amay. Diin may dako 5 pa nga kabugtuan nga kalalakinan. Pagkadto agad hiyahin pagpahimang no haira, basi diri liwat hira mahingan ni hini nga dapit han kasakitan. Nagsiring hi Abraham, Aadto na hira Moises ngan an mga manaragna nga magpapahimang nuhan imo kabugtuan. Kinahanglan mamati hirahan ira igsisiring. Nagbaton an riko, Diri pa ito igo amay nga Abraham, kundi kon may mabanhaw ngan kumadto ha ira, mabaya gudirahan ira mga sala. Kundi nagsiring hi Abraham, kun diri hira mamamati kan Moises nganhan mga manaragna, diri hira malulukmay, bisan pa kun may mabanhaw tikang han mga minatay. An ngaran nga Lazaro nga usa nga porma han Eleazar, nangangahulugan nga an ginbubuligan han Dios. Ini nga kahulugan bagahin makatarigamnan tungod kay Lazaro naguukoy ha makalilisa nga kasakitan. Kundi amo gud ini an hinungdan kun kay ano nga iginbutang hi Lazaro ha portahan han riko nga tawo. Ginlarang kita han Dios diri sugad nga bulag nga mga individual kundi pareho nga mga tawo nga may relasyon ha iba. Haplano han Dios an katumanan han kahulugan han ngaran nga Lazaro amo an pagtawag ha aton. Pinaagi ha aton bubuligan han Dios an nagkikinahanglan nga mga Lazaro han aton kalibutan. Ini an iginhatag han Dios nga misyon nga ginpapahinumdum ha aton hini nga parabola ha ebanghelyo han Domingo. Ginbibindisyonan kita basi bindisyonan naton an iba. Waray bindisyon nga para laha aton kalugaringon nga kalipay. Kita an mga magbarantay han aton kabugtuan ngan an pagbaliwaray hito nga responsibilidad sugad han ginbuhat han riko nga tawo ha parabola. Amo ang pagatubang hawaray katapusan ngan diri mababalyo nga mga resulta.
Samtang buhi pa kita din ni hatuna, may da kita mga higayon nga matuman ini nga sugot ti kang ha Dios. Haorhi hini nga kinabuhi, nawawad-an kita hito nga mga higayon. An panahon ha pagius yan na, tungod kay buwas, bangin hirayo na hinduro. Ginoo nga Jesus, pagsamok haamon kun sobra nga nakasentro kami haamon kalugaringon, ngan waray pagtagad han kahimtang han mga Lazaro haamon but nga. Amen.